non bir tang ton pen arjupon sineng. Borpung Sarthe rongphar arong amekar Baliram rongphar cancer akeso kacholong lok ajok kiso kachelang ji aphan KAC teams karbi anglong ki jacket he kiting atum aphan nangrap vek thapusi kirap kelong ji aphan pura chining ripon lakha ingkoi rap pho nilip constituency ke parlo chukhihala police station angkangpi Borpung Sarthe rongphar arong amekar Baliram rongphar sangpi kerolin krom sapi achor kopai kelang no pen ajok phere meme cancer akeso kacholong loklo lason si keso kachelang ji aphan bi wo phak chainong anta chejor etlo keso kachelang ji aphanon ke thangnat ason ta chojor movedetlo humpurti ansitame chepadoi etlo lasi kachelang ji aphan pusitame matha ebidi jutkoklo puta keso det Baliram rongphar achor sangpi kerolin krom sapi pen chethanpon Bangso kiso kacholong lake cheklo jon thom anlo bonchitame ikhi edat kavedet ajok kachelang ji aphan bidi jakong horang putame avedet lo pusi chithanpon non amar referrals hospital Dimapur Nagaland alongsi chiponlo lasi ningkeme party dhorom chipu pepin pen khai kaching hon kang hon ka jinso ke thenai KAC Japon abang tim karbi anglong Jalin bang phu akehai CEM Dr. Tuliram ronghang aphansi achor sangpi kirolin krom sapi pen nangrap vek thapusi ning aklong mikribu propen chuning rilo lapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numol Monim aphan MAC Pabitra rongpi atom aphan nangrap ikvek thapusi kisodet abang phu Baliram rongphar achor sangpi kirolin krom sapi pen ning aklong pen kirap kelong ji aphan pura mikri miklang pen chuning rilo la pen komatne ning kime pen nang kacherap dunji jongsi do lepute asai du phulson taro account number SBI 3234503222 IFSC code SBIN 0001170 phone number 6002716390 ladak le kirap dunji abang phul ledo pute nang birta ta chok pusi nang pachinipon koila mati pen nang kilo abirta Rostom Hanse Public TV Karbi Anglong langbuku atowar along bait kachingkoi langbuku alang sun kelang mesen ajok rat atum kelang dam aning kehang atum doviklo lapen ke karbi anglong penta isi kachit hangnai adimlo lason dipu pen kidam arisomar atum sitame kelang dam ji pu pen jirpo atum pen damlo lapen laso kidam ahut ihom abait pulsar towar ki kek parpik ajok lapen bait kivek pangtang parpik ajok chingkoi pen areng ahuso nang poklo lapen bait kivek abang phu atum kining jepon atengki adu ki kek along an speed breaker mate symbol ta bipon asonte mesenji apot huda jethanpon rinti news report Public TV Karbi Anglong तो लो जब फोर व्हीलर लो जले लो जगी ना तो ये फाइट भी मोर फोर व्हीलर से लेके जाओ ना भैया देखो Mano galle khawle pano kaki ka bet no no ko len ko